agus dúirt le tá aithne gine ar chéile. Son of dúirachtas bhíos ag Kneecap agus bhíos ard Maidhc Dainnín class. An t-invention is fearr riamh. Mar ní dóla go meach sé deanta gom mar Maidhc Dainnín. Snog chuimhníos cérbh agus chúithi agus chúithi agus siad díriú na méire agus dúirt le tá aithne gine ar chéile. It's just passing she kind of. It's totally son has smacht. So die can't do that. It's totally good in mar. It's hard. She liom agus can she doch. Die dan met son nog romer kind of. Agus dúirt le tá aithne gine ar chéile.